Anda bisa pakai DCPL 208. Wah, tambah gede lagi ya. 20 volt. Ya, Kang repot Aep juga. mau rakit-rakit pintu garasi yang terbuat dari kayu, kan sistemnya bau tuh engsel ya nggak? Ya. Nah, itu butuh nih. Gini. Baru medium itu guys. Tembus. Tembus. Langsung maksimal. Kadang-kadang Nih, kita coba bornya. 1, 2. tekan aja Kang, sekeras-kerasnya. Tekan.